Je lance un message aux pieds blancs، للاقدام البيضاء. Réveillez-vous. Vous devez être maintenant des Algériens. Tout simplement. Là, vous êtes des ennemis de l'Algérie. عايشين في الجزائر، مستعمرين الجزائر، حاقرين الشعب هذا. تحطوا les pantins que vous voulez، يعني توظفوا اي دمية تحطوها لنا في السياسة على اساس رئيس، على اساس قائد اركان، على اساس وزير دفاع، لكن انتم المتسلطين على الوضع. Vous les pieds blancs، vous les néocoloniaux، انتم المستعمر. لانه ربما peut-être vous avez encore le temps، mais d'ici 5-6 ans vous aurez les potences au lieu du temps. يعني درك ربما مازال الحال انه تتوحد الشعب الجزائري وتصرى اللحمة الجزائرية، لكن بعد سنوات، لانكم maintenant on vous a démasqué. On a démasqué les pieds blancs. On sait que les colons sont restés، qu'ils dirigent l'Algérie actuellement. C'est eux qui mettent les présidents، c'est eux qui nomment les généraux، c'est eux qui dirigent le haut commandement de l'armée. On vous a démasqué. Peut-être aujourd'hui vous avez encore une chance، demain c'est la potence. Et je parle en français pour qu'ils me comprennent، parce qu'ils maîtrisent très bien le français. Parce que jusqu'à présent, ils ne se considèrent pas comme des Algériens. حاسبين الجزائريين أوغاد وأهالي des indigènes، وهما ربوا بالجزائر. الجزائر عندها رب واحد هو الشعب اللي فاق اللي ناض، ماشي 1.5 مليون ولا 2 ملايين راح تحكم في 42 مليون. خلاص للعلن، الجزائر تحت الاستعمار، الجزائر طالبه الحرية والاستقلال. L'Algérie est une colonie et maintenant elle veut son indépendance et sa liberté. Donc bravo, bravo, bravo à la mobilisation populaire. حقيقة يعني تقدير عظيم لعظمة هذا الشعب اللي مازال في التعبئة نتاعو طالب للحرية، وأثبت أنه لا تبون لا الحكومة تاعو لا الأركان لا هذا شنقريحة اللي ما عنده حتى صفة سياسية ولا يهضر، عنده الحق أنه يهضر أصلا. Bravo au peuple algérien، bravo au peuple algérien، bravo au peuple algérien. C'est tout. Il y a eu des nominations au gouvernement, de différentes nominations, mais il n'y a rien de jeune dans ces nominations. C'est tous des gens qui sont à la retraite ou qui ne peuvent plus diriger une jeunesse telle qu'elle est en Algérie. Il faut comprendre une chose. أيها الشعب الجزائري، لازم تفهم حاجة، أنه الشيء ما تغير. نفس المنظومة الإجرامية المتسلطة على الجزائر من 62 عاودت جددت نفسها. كلب الأركان القايد صالح الله لا يرحم منه عظم، خاين وعميل. قيادة الأركان حاليا خائنة وعميلة، وتتدخل في السياسة بأي وجه حق. سمعنا هذا ال nouveau chef d'état-major يهضر ويحكي على الدستور، أي صلاحية عنده؟ شكون أنت باه تهضر على الدستور؟ أنت قائد أركان، المشكل نتاعك الوحدات القتالية، واش دخلك في ال politique؟ حنا قلنا عنده منصب تعيين ما نهضروش عليه، لكن هو درك حط نفسه في الواجهة. في الحالة هذه تعدى المهام نتاعو. هنا قيادة الأركان تعدات المهام نتاعها والصلاحيات نتاعها الدستورية، ويهضر على الدستور. معناتها هي تبون الكلب. D'abord ما عندكش احترام من نفسك، لأنك قبلت يعينوك رئيس جمهورية بدون أي شرعية. On t'a nommé en tant que président de la République sans aucune légitimité. Ça veut dire quoi? Que vous n'avez même pas, monsieur Tebboune le chien, vous n'avez même pas de l'estime pour vous-même en tant qu'homme. ما عندكش حتى اعتبار نفسك. Donc انت رخيص. La déclaration du chef d'état-major تقول حاجه واحده، تبون انت ما تسواش، انت رخيص.